Co to jest człowiek? No i teraz wspomniał mi się sam Karlik z Kocyndra, kiedy kejsik ci był tu plikował, co to jest człowiek. Można nie on sam, ale tak jak to miarkuje, a można ci ino dawniej miarkowali nasze bajtle. No bo co to jest człowiek? Człowiek mo jedna głowa, w torostyrcy na karku, na gnyku, podwil jest czyźbą. Ze prawej i ze lewej zajty są na tej głowie przyfrostrowane dakle, już we pośrodku głowy, we pośrodku fresy, przyknątlowany jest kichol, który może być festelnie czerwony, modry, kalny i to naisto nie od wody. Na wierchu tej palicy zyczni się ślepia, znaczy się łocy, a już od spodku jeści tam gęba. Niektórzy mają festelnie srogo gęba, jak mój kamrat Jeżol, który ma chudy pychol, a rycych oby miał gęba nikiej hipopotam, jagodo. I to ci teraz jest najważniejsze. Nad gębą i ze spodku każdy hop ma kudły. Baby bezmać tam włosów nie mają, ale zną takie, w które się jedeczko tam wyżynają, znaczy się depilują, choby na gicalach. Na zadku każdej palicy, no nie zawsze i nie na każdej, rosną kudły. U niektórych są białe, czarne, ćmawe albo ryże. Na niektórych palicach rosną, jak to godą Edek od Foryśki, włosy glacate, jak u mojego Antka kamrata. Na babskich palicach plącną się włosy długie, chociaż te roski dotyż obeżnięte do skóry, Somek to ujrzał, tyż glacate. Można to jest te roski we mołdzie. Gnyk, kark, u niektórych jest ruby, spaśni, ale krótki. Albo też może być i taki szpiter lokowaty, znaczy się chudy i w tym co się godo, co jest taki długi i chudy, oby autobany zwajslowane bez naszych ministrów na Euro 2012. Kole palicy od karku, od gniku wisi na spodku rest, znaczy się rumf, znaczy się tułów. Na wierchu tego tułowia są cycki. Ja, i to nie ino u babów, ale u chłopów, takich kole 100 kilo, wogi tyż. Nie będę sam godał łosia, ale mam kamrata Franska, który musiałby mieć taki cycnhalter, pełno może piątka, ale jego staro, to festelnie rada. Ze zadku, jakby w to ci tam nie miarkował, człowiek smycy plecy, pukel. No i można nie każdy jest puchlaty, ale plecy akie nie to przesrane w tym kraju. I teraz jest se tak. Ze prawej zajty wisi prawo graca, ze lewej lewo, znaczy się mańtyka. Zawdy też lewo graca nie poradzi zmiarkować, co bajsluje prawo, chyba co bierze coś ich dosia na lewo. I tuż bez tuż teraz mamy roztomajte srogie afery i to nie ino we Warszawie, oby ta ze premium za Stadion Narodowy, ale o tym nie godą, bo to ci już jest polityka. Jaremy dalszy. We tej klocie z piersioma, ta jakoś ich ze lewej zajty, klupie te nasze serce. To serce jest ino po lewej zajcie. Ta klota po prawej nie ma serca, a żol, bo kiedyś moja świekra go dała, co ludzie nie mają blank serca. Niektóre to ci można i mają, a niektóre udowają, co mają, kejno zbierają te betki, złocioki na jakieś ci tam akcje charytatywne. Lokery naisto najważniejsze są dziecka, tak jak ta ochojsko, najważniejsze są dziecka we Kongo, lebo kajsik we Azerbejdżanie, czy inkszej Tajlandii. No i teraz dajcie pozór. Pod piersioma łobieszone ci jest basisko. Kejsik się go dało, co ino te zabrane, bogate mają srogie basisko. Ale to chyba nie ma prawda, tak genau, bo ja też mam srogo wampa, ale bogaty to ja nie ma. We tym basisku człowiek ma znaczy się żołądek, kiedy kejci nieerbnie zdziebko jodła, to bucy i wyrcy i cięgiem by chciał, co by ten człowiek ćkał i słepał. A ze drugiej zajty tego basiska, tej wampy jest, nie byda już genau godą, bo łożyci się nie godą i sam by mi zaroski powiedzieli, co jest naisto łoszkliwiec i głupoty prawia. No i te roski też miarkujecie genau. Pod wampą wiszą, a że do ziemi, i to nie ile uchopów, 2 szłapy. A być i niektórzy mają jakiś holzbein, ale to nie te same. Więcej już o tym, co pod basem nie byda rządził, bo nie
nie jest na katymusie, ani na wychowaniu seksualnym. Mogę powiedzieć ino tela, i że kej człowiek endlich kipnie, świtnie, to nasza duszycka godoje mu pyrsk, miejsie i trefimy się można tam, kajnom to kapelunki snochwiają. Eugen z Pnioków.